Korekto, e biaha aki e proyekto ta partí den 2 dia, awe ta e promé dia. E muchanan ta drenta den un biahe fiktisio. Nan ta check-in, nan ta pasa bai pa kuater pais, ku ta England, nan ta bai Kòrsou, nan ta bai Hulanda i nan ta bai Colombia. Na kada pais nan ta haña nan mes den un situashon kaminda ku nan tin ku usa nan abilidat di komuniká pa traha un kombersashon, nan tin ku buska un solushon i nan tin ku ta kreativo ku nan kombersashon. I nan tin ku hasié den idioma di e pais einan, dus adaptá na e idioma i kultura di e pais. En realidad ta cu e tema di nos aña aki ta Aruba, un pais multicultural, cual ta pas exactamente cu e nomber. E ta pa reforsa eigenlijk e conocimento di cultura y idioma cu nos ta biba cune na Aruba, pasobra esaki ta e realidad. Nos tin diferente persona di diferente caminda, dus nan ta haya nan mes den diferente situacion. Dus e ta pa eigenlijk reforsa nan habilidad di comunica. I esaki ta pa punto pa e muchanan? Tin ku pasa un tèst òf eksamen, algu asina di djere? Sí, ora nan ta hasi e kombersashon, nan ta wòrdu evaluá i esei ta bira nan punto pa e materia. I e ta mañan tambe nos tin un dia ki nan ta bai airport i apa. Nan ta bai eigenlijk e dos entradanan prinsipal di turista, kaminda ku nan ta bai haya diferente situashon. Nan tin ku pone nan mes den sapato di representante di airport, kon nan lo handle un situashon. Dus e ta, esaki ta pa nan mak mee e bida mes, kon e ta eigenlijk, kon e kultura ta influensia nos na Aruba, e diferente idiomanan, baha un persona ku no ta papia e idiomanan, kon bo ta bai komuniká? Dus esei ta pa kulminá mañana e proyekto, esei ta parti den 2 dia. Nan ta haña hopi leuk pasobra nan ta bezig ku un toets eigenlijk, pero na un manera práktiko. I nan ta haña esei hopi bunita. Dus nan ta kontento, nan ta kontento. Te awo mi no a haña yun keho.